les bois. Oh, je voudrais t'avoir connu. Petit garçon fier et gracile. Le divin de tes joues et ton cœur un génie. Ta bouche rose et puérile. Ta voix franche et le regard bon. De tes yeux clairs bleus de pervenche. Ton vent pur sous tes cheveux blancs. Ton âme blanche. Nous aurions fui les jeux brutaux. Des bruyants enfants du village. Pour cueillir des coquelicots. Des bleuets et du tissilage. J'aurais sur mes cheveux bouclés. Un chapeau large. En auréole. Nous irions dans les bois mouillés. Où l'oiseau gazouille et s'envole. Tu saurais le chemin. Bien loin. Dans les forêts. J'aurai ma robe des dimanches, souple et douce ou touchée comme un calice frais, des glantines ou de roses blanches. Et, pour mieux regarder le ciel joyeux et doux, à travers les frissons des branches remuées, tu poserais la tête, enfant, sur mes genoux. Je suivrai ton regard perdu dans les nuées. Et, quand tu serais là, je t'ouvrirai les bras. Et tes cils sur ma joue et ton haleine pure, sur ma tempe, en ma chevelure. Enfant, tu dormirais un peu. Mais pendant ton sommeil, je prierai le bon Dieu de te bénir et d'un doux geste, pour que tu ne t'éveilles pas, je lèverai au bleu céleste la ferveur pure de mes bras. Cher, nous aurions été toi, Paul, moi, Virginie, toute innocence et tout amour, et nos cœurs, exaltés en extase infinie, auraient fait l'un pour l'autre le bonheur de la vie, joyeux, loyaux, et pour toujours.